manu malo, wa manu malo, wa manu malo, te maka, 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 le tua manu malo, le tua Abraamo, Isaako, Mayakopo, o le tua Iovo au, o le tua na whaia le langi, mare lalo langi, e vivi mea uma ia te ia tātou te ri ia o ia i le nei tūla, ona o mea sirisiri o ia whaia mo i tātou, o te whaatalo whātu le pa ia mani mamalo si tātou o tunuu, ia i le maleifo mai fo i whanunga le nei tae au, i nei le le mafutanga i nei au kilani, i nei New Zealand, ia, so se tafalau fo lolangi o whaapiona, e mafuta mai ai, whaatalo whatua i tātou pro kalame, ia, te oe malore soifua, malore folau, oa mai oe, oa mai le nai tua le lolangi ro e mafuta mai ai, ia whaatalo whati a te o tau de suafa manu malo Iesu Keriso, e le nei fo i tu la, le nei tai au, fia la fo i le loto e, Fatino ina se au nanga e fiso soani lau sa valinga fa le nganga ia le ngata fo ile ia onisio ina to o mafai ona mo wala ava no e fa peona le mo se ava no e awe tu i sauninga pe tai ia le o mo le ava no e mafuta mai lungo de tato lau pepa nei mo nei New Zealand ia o le so ia le lau I think ona le la le tai au ia le ua alo i lalo le la asanga lo na lua ia po le level 2 lo na winga le a mawhai ona whaatino ina ia nisi o sauninga le nei aso vi ia le tua amen ta ua fo ilu tātou hamana ia ma tausia fo ia tu la fonoro o whaapiona tu ina mai ia tai ia na tu ina fo ia le tua i lungo o ia fo ino tūlanga ina ia mawhai ona whaatontonu ina lo tātou sa e ia le tino le ekalesia e ia le tino ia ale malo e fo ile tino o itu tino uma lava nei o lo fa pea ona ngalu lue ia awala fo ile manuia o le ia tatu talo mo tai ia tatu talo mo ila to lo fa peona tu ina ele tu e fai tai o malo ia me se fo i tai lungo to tato ina ia mafai ono tato no fo fi le mu o fina ngalo le o tato tu amen vi ia la le tu le nei tai au ia le si tato o tunu ia ma le tai ngalo tato o tua ia o fa peona tai me lo so fua i molo wola le nei tai au te fa fita ia foi ia le tato mafutanga ia so le vayaso excuse me ni so ila to o lo fa peona avia pea le tato plokalame ma paanga ia le ngata le o ino le upo le tua o le aunga ma le fa moi ni ma fa no fiso soani le usava linga fa le nganga ni ma fa no o le mana o le upo le tua i lo loto fa se suinga i lo wola mo lo soifua amen ele nei tai au o te langona le loto ma walalo te vi ia ile atua ono o tou mo fa peona ola le upu ma o tou ola ai ia ma mo le olanga ola fa ia ina i lumo le atua amen ele nei la tai au no forma ma fau i se upu e mai se fa malo si mo tatou ma fau lava ile o le lava le tele o meo de tatou sa valinga ma de tatou fo laungo lo ia nei
e ai le mea e awana i ngalo ia te tātou. E ai le aso e wha masino i nai i tātou. Amen. I le wha masino ngale nā le atua, e se le tā ua o lau mea e whai le taimile nei. O lau ngā ioinga e whai le taimile nei. O le awha peo nā tangia lea i le aso le wha masinonga, ia ma aso o luma nai o i tātou. O le tele lau mea e te whai i le taimile nei. E a awhia i lau luma nai. Tele i o mea te whai le taimile nei, e a awhia i le luma nai. Whape nā fo i ia le tātou savalinga whaalea nganga, e iai mea tātou te whai i le tino le nei. E a awhia i lo tātou sauwhanga atu i le manuia o le atua. A tonu o naua e talia Iesu na e whapea leo oe ai o le a oke meki ngai anu le langi, yes. E a italia Iesu e maua le ola e whaavavau. E wana i ngalo ia te outou. I to tonu le tuspa ia. O la fu e tala noa i le tuspa ia fu mai o te ave e sea le ingoa mai le tusi o le ola. No inga. There is a possibility e mawhai ai o na toi ave e sea lo ingoa. Mai to tonu o le tusi o le ola. Ai, o le mea nai le no whai atu o lau mea whai nei, e se le tā ua o lau mea le la whai. O lau walu lai le mālo o le atua. E le o se mea na e tausia po o lau tausia ino le tū la fono. O lau talia ino Iesu i le wha atua tua. Ua maua ilo wawanoa i le ola e wha avavau. A o lau le tausia la awa o so se tangata na te talia ina Iesu e vea mali i mawhaaola. O lana tautinonga, o le wingo le tautinonga, ua e fili muli a Iesu. Ai a whai e te le fili muli a Iesu, o lona wingo lau tautinonga e pepelo. Hai. Wa a whai te tautinoina o Iesu o lo walii ma lo whaaola. O lona winga, e le ngata o ia o lo whaola, a o ia fo o lo walii. O le ale winga o lo walii. Amen. I to tonu o le tuspa i olo tala noa ai i mo meo au auna, ia mo lato matai. So se mea lava e whai maile matai lana au auna e whai. E whai e lana au auna. I to tonu lau au auna i to tonu le tuspa ia. Tele tangata lato te whaapea ai o au auna o polonga. Right? O le tele au auna i to tonu le tuspa ia, o tangata ia wha manu ia hina. Tangata na au auna i o lato matai. Ona o le wha malie hina o lato matai le lato au aunanga. O le tele i o wha manu ianga e ave e i o lato matai. Ona iai le isi tu o le polonga e mafaufau le toa tele o tangata. Ai e mafaufau o le polonga e le aisana mea le e maua. O le polonga e le aise mea papole e le polonga. O le matai e iai le mea papole e le matai. E papole le matai pe whaafeana aila na polonga. Ia, e au na le polonga ai tausi e le matai le polonga. O le mea le na o le polonga, e le ai mase me popole e le polonga. E mo e fua le polonga i kokongo le fale o lona matai, e au na fua i tutono le fale o lona matai. O lai pei, tuso o manuia uma lai, o mea ai ma mea uma lai, o la lava fo i e manuia atu e le polonga. O le polonga lai tutono le tuspa ia, o le tangata o la manuia. Ia. O le tele lau teimi, tātou te mafaufau le polonga fui lele, o tangata o lai sasa, o lai whak, pe o le polonga le na polonga isa rā elu i tutonu ai kupito. O le mafaufau le nā o tangata e whaatatau le upule a polonga. Po le upule au auna. Tutonu tuspa i o lai tala noa i le au auna. Ai o le maua lunga i o le tala noa i Iesu i le au auna i tutonu tuspa ia. Ona o Iesu o i o le au auna. O tātou foi, o tātou o au auna. E mafua launa mā losi le tala noa le tuspa ia i le au auna, ona o le au auna, e le eise me popole i le au auna. Amen. O le au auna, e le tau mawhai le au auna e a foi, e whaatau se mea ai mōno na matai. E le eise mea, pau ale mea ale au auna e whai, o le au auna le mea lai whai mai le matai.
Ai a o fo ina mana o le matai I se mea, e tango le matai ave lea, le tamau a inga I le au auna e alu e whaatau mai I se mea. A whai o le tangata e au auna I sona matai, yaso ia. A mana o la le matai e au mai se waina, e mana o le matai se waina, au le se waina I le fale. O na whaila I o le matai lana au auna, e alu e au mai se waina. E umala na whaile tala ale afoi, ale matai, o na avele ia ma le tau o le waina alu e au mai le waina. E le whaape whaile matai lana au auna alu mai se waina, o na wha moe moe le matai e alu le au auna I lana tupe, I lona totongi au mai le waina. Right? O le mea le nai alai, o na tā ua a tātou whaitau I a fionga pa I a lea tua. O lo o tau mawhai Iesu e au mai le ato le au auna I a te I tātou. O tātou o au auna I a te ia. Ese a, o I o lo tātou matai. A o tātou o ana au auna. A o tātou au auna I a te ia. E le aila se mea tātou te papole ai. Aisea, e moe le leile au auna, e ai fifi le mu le au auna, ona ea, e le popole le au auna se mea, ona o le responsibility, o le mea le alona matai. Pau ale mea le au auna e fai, o le usi tai ma fai. Mea le na e ta o le au auna, a servant. Amen. E le o tātou lau ni polonga. O tātou o au auna. Two different things. O le polona, o le polonga, o le tangata o laua sai tia. O tātou lau polonga le a miotonu. Amen. Ia pe whaingoina le tuspa ia I tātou, o polonga le a miotonu pe ona I tātou te whaia, e mafua na whaingoina le upu polonga le a miotonu. Ona o le tātou wolo, le tātou te ola le olanga le nei, o le tātou te ola I le tino. E iei manatu o le tino, e iei manatu o le olanga ma le manatu o le lalolangi, pe tai ua le mawhai no tātou whaia. Ona ua o laua tātou tutu I le amiotonu. O ina loa la, wa vea I tātou ma polonga le amiotonu, tātou te le wa, o le mea laua sai tia I tātou po loa tāo fia I tātou, ono le amiotonu. Amen. Wa le mawhai ona whaia lau sa o lo tonga sai ai, ono le amiotonu, mea le nai alaina tā ua o le polonga le amiotonu. A o tātou o au na ke riso. Amen. Hallelujah. Le tuolo mātou tamā, sa uni e tala noa I lau upure na itai au, e ave se fe au mo lau whanau, wha moe moe I la agua fionga lue lo wanganga, le ase upu e te fia tala noa mai ai le na itai au, tu ina atu lo tangata I la agua fio feta lai oe, a o whaalongolongo lau whanau, au mai le upu le poto, le upu le malama lama, le anganga o le whaalinga, ai mise le ngalue o lo wanganga, ta tala mato lau whanau mo lātou loto, ia whaapiono lātou wa ai o oio le atua, o le atua e te alofa muti vale lava la ua fio. Whaamanuia ta mā, unveil the word, the scriptures, Father, and I also ask you for unction and utterance, revelation, also Father, illustration easy to understand. Tamatu ina maya upu whaingo fia tamalinga ngana. Ia mawhai ona langona e lau whanau. Ona o le tele o le taimi e lulu ina aile upu whaingo fia le ti apolo na sau e ngaoi. Ona o lo mātou le malama lama. Tama, ngā lue mai lo wanga ngā wha malama lama ina le upu. Ina ia malama lama lau whanau. Tatalo le maleo lenga le suafo o Iesu. Amen ma amen. I tu tonu o le. O le tusia le Ioane. O le mta upulea e. Sfuma lima. O te fia whaita wina ma o te fia talatala noa I o nei. E tā ua. Amen. Lau whaita ua mua le tusi. Ia na tātou o maila I e tātou te wha moe le anganga o le atua. Ia, e au mai se wha alumanga mo tātou le nei fo iwa yaso, ia bara tātou sa valinga yaso umbo le tātou ula. Ia nofo le upu le atua I utou loto. Amen. Toi mai. O Iesu le whetalai. Fa mai Iesu o au nei o le vine Moni a o lo utamā o le ngalue vine ia.
O la uma lava o ia te au e le fua. E ave e se ina o ia a o la uma e fua e teu teu e ia. Ina ia fua mai ai atili. Wa uma ona o wha mamaina o outou i le upu no tautala atuai i a te outou. I nātu mawia o outou i a te au, o a ufo i a te outou, wha apei o le la e le mawhai o na fua, pe a nā o ia, pe a whai e le mau i le vine, a wha apea fo i outou, pe a whai tau te le tu mau i a te au, o a unei o le vine, o la outou, o le tu mau i a te au ma o i a te ia, o ia lava e fua te le mai, aua e le mawhaia e outou o na whai o se mea e tasi, pe a u le iai. A whai e le tu mau se tasi i a te au, o na la fua ina lea o ia i tua, pei o le la la au ma whaapopoina. O na whaapotopotoina ai lea e tangata, ma lafo i le afi, ua susunu ai. A whai tau te tu mau i a te au, a tu mau fo i a upu i a te outou. O mea uma lava tau te mana na o i ai. Tau te ole atu ai o na whaia lea mō outou. E vi ia lo uta mai le nei mea, pe a outou fua tele mai, o na whai ai leo outou mo uso. Aleluia. Whaangata ina are tātou whaitaunga. Lena utala noa ana nei le au auna. Pe ono o whai atu o le au auna. E le ai se me popole ai, o mea uma e maua e le au auna i tutonu o le whale o lona matai, e le o se totongi. O mea maua fua. E mo e fua, e ai fua, o a umala, e o lava i le mea nofo ai, le whale nofo ai, e nofo fua. Nano o le au auna. Amen. I le mata upule se fulu lima, o le tala no a Iesu o a unei o le vine moni. E le na o na iei le vine le o se vine moni. E i le vine o ona. E iei vine, i to tonu o tonga vine, e le o se vine moni. Ai whamele whetala ngā Iesu, o ia o le vine moni. The true vine. Whamela ia, a o lo uta maa o le ngalue vine ia. E iai le ngā luenga le tama o lai whai i le tonga vine. Po lai whai le vine. Amen. Whai mai la iru whai upu e lua, o la uma lava o ia te a, o le whetalai ngā lea Iesu wha mai, o la uma lava o ia te ia. La utanga e whao ngā le upu au auna. Amen. O au auna uma lava o ia te a u e le fua. E ave se ina o ia. Au auna uma e fua. E teu teu e ia, ina ia fua mai ai atili. Amen. O le ua tala noa mai le fwai upu le i le mata upu se fulu ma le lima. O la ua tala noa mai ai fwai mai Iesu o la uma o ia te ia, o lai tau mawhai Iesu e feso o tai o e mai ia. Ai, e le io o mai le mata upu le e se fulu ma le lima. E iai mata upu i lunga ato lea la iona o mai le tala noa Iesu le mata upu lea. O la lava e tustusinga Ioane. O lea lava e vali mai e Ioane le ata e tasi. Tasi a le ata le na vali mai Ioane me le mata upu mua se iho o le mata upu muli le tusi a Ioane. Amen. O le mata upu le luofo mai o la uma lava o ia te hau e le fua. E ave se ina o ia. O le tam whai Iesu e tala noa ia te ia. About him, o le se o tanga o ia maoi. Amen. I tu tonu ala tusia, tato ua au mai ia nisi o vaenga le tala noa Iesu in me, in Christ. I luma la mata upo li Ioane, no la mata upo e ono, pero no whai atu alai vali mai luma la vai i mata upo na mua. Whai upo e lima sifurma le ono, o tala noa ala tuspa iam whai mai le whetala inga Iesu, o le ai i lo utino mainu i lo utoto e tu mau o ia i a te hau o au foi i a te ia. Hallelujah. Fa mai Iesu o le ai i lo utino mainu i lo utoto e tu mau o ia i a te hau o au foi i a te ia. Fa mai Iesu o la umaya e tu mau i a te ia. Amen. I lo whaatua tuanga po o lo faith.
O le tala no Iesu I lo whaatuotuanga o lo talia ina o Iesu e vea maali I ma whaola wa e talia ina ailo na maliu e iei le tausaminga o lea pāseka le tātou te ai o le tātou whaatuotuanga lea. We have faith in Christ. O le tātou tu maula I le na whaia le whaolatanga mō tātou. E ala ina tātou whaataua ina le sakala meta o le whaamanatunga. Po le sauninga lea. Lea lai whetala Iesu o le ai I lo utino mainu I lo utoto e tū mau o ia I a te au o au fo'i I a te ia I le Ioane. O lona mata upo se fulu. O lo te tala noa I e au mai a tusi I tu atu. Lai tala noa ai Iesu in Christ, like in him. For mai la I o le mata upo le whi upo tōru fumal valu. Foi mai. Ai a whai o te whaia e ui lava ino outou le tali tonu mai I a te au. Ia outou tali tonu I ngā ruenga, ina ia I loa e outou ma ia tali tonu. O I to tonu I a te au le tamā, o au fo'i o I to tonu I a te ia. Hallelujah. O laina tala noa Iesu e au mai le wha mautuina o ana ngā luenga malona tu mau ia fo I le atua. Fo mai le tala Iesu a whaetou te le tali tonu mai a te au. Tali tonu mai ngā luenga I au te whaia. Ono olo o iai le tamai to tonu ia te au o au fo I o lo I to tonu le tamā o lai tasi lava I la ua. Amen. Le atua le tamā, ma le atua I le alo, e tasi lava la ua fo mai le tala Iesu. Fo mai o le tala no Iesu le so o tanga lea. Amen. Le e mafuona fua mai ia Iesu ma vaaya ngā luenga o le ngalue o le nganga. Ngā luenga o le nganga mana ia I o le wha malosia se tasi au na le atua. Le uso ia eti. O wha alongo ia tala noa I le fua. Foi mai e le o tala no le tuspa I lo success le afo le afo le o lau pisinisi na iai e le o se fua le na la tala no le tuspa ia o la tala no I fua o le nganga le fua mai o le o le nganga pa ia le alofa o lau fua mai le afionga pa ia le atua I lo ola mo lo so I fua o le nganga. Amen. E le o tala noa la ke le o sau pisingisi. To tele le lau vaenga le ke le ala ko pisingisi. Right? La tele fo ia la to tupema. E le o ni fua la na la tala noa ai tu spaia. O le fua le tala noa le tu spaia. O fua o le anganga. Hallelujah. Le ala tala noa I ma fua na fua mai le o langa Iesu malona ola I le o langa le nei. Ono o lai pipi po o lai tasi o ia malona tama. O lai au na. O Iesu na sau e au na ilona tama. Man. Na sau e serve lona matai. Ina o aola Iesu le o langa le nei. E ui o I o le atua. Ai na sau e au na sau serve ai. Na sau serve lona matai. Na iai le tangata. Pe o lana iai o na iai le tama. Le atua le tama I lunga le tumtumunga. Na ia faa tua iai. A ola la Iesu le o langa. Na ia au na ilona matai. O le faa ta inga le na au mai e Iesu. Pe le sa sete Iesu le example mo tatou umalava. Amen. A ola fo I tatou le o langa le nei. E iai lo tatou matai. E iai lo tatou matai. Tatou te le o ola faa sama noa pe faa pe o tatou ola e pule lava o I lau mea fai. Fa mai le tala Paulo. Aua nei a vea leanga le afo I le saolotonga e fai matonga fiti. E sao tatou maua le saolotonga ia ke riso. Ai aua la le a vea le saolotonga le na e tatou te taa alo ai. I le alofa tu noa. A fia ta alo seisi. Va ai se polo laka pie ta alo ai. Pe a va ele leise e polo kirikiki masau pake. Na e alu leilunga le awala te ta alo ai. Pe alu va ai se me te ta alo lei ai. Ai aua le ta alo I lungo le whaola tanga le atua. Aua lea le o ngalua. Aua lea le lu kuomia pe tātou te whaalotolotolua ua le alu le lotu. Aua e leanga, wakwa leanga, pe aua e fia leanga.
O tala na le atua, fa mai le tala Iesu, sa sili atu ia te auna e filifili pete a, pete vevela pete maalili, e au te whaaliunga lua. Au e vevela, au e maalili. Right? Ai vevela ia a kongo le ao ngai wha mawhangawhanga ngai se mea. Ai maalili, ona afo, ona malulu, ma ngai e ungu se vai ma ai o lo pau me mawhangawhanga o le a. O le whaua, na le upa tuspa ia, whai mai, ai mawhangawhanga o te whea ngua oi whafo, lua ia oi whafo, whetala inga nā Iesu. Ona fo ina le whaua ai mawhangawhanga. Ma ngai la pe ave vela pe mea nei, filifili, po o whele me te filifili ai, po o whea sao, pe te au na ia Iesu, pe te au na le lalolangi. Choose now, whai lau filifilinga. Fua mai la ior whetala inga Iesu i. Fua mai, ai a whai o te whaia, e ui lava ino outou le tali tonu mai i a te au. Ia outou tali tonu i ngā luenga, ina ia i loa e outou mai ia tali tonu, oito tonu i a te au le tamā, o au foi oito tonu i a te ia, e le i mawhai o na fua mai ngā luenga na whai Iesu na o ia lava. Fua mai Iesu o ngā luenga o te whaia, e whaia e lo tamā. E le i whaia e Iesu. O Iesu i le lalolangi. O ia ua na o se veso. Pe ua na o ia o se a. O se mea whai ngā luenga. Po o se awala le feso o tai mai ai le atua i le anganga i le tino. Na mawhaila na vaia venga le atua. Ona na ui mai a Iesu. O na ui mai o noai. O le pipi o Iesu i rona tamā. O ia o le auna. O ia o le auna. So se mea la na manao ai le matai. Na manao le matai e wha malolo pai mala whai. Amen. Na wha o lana na whai le matai. Wha malolo o na aluala i o le auna. Whai le fina ngalolo na matai. O le ale fina ngalo le atua. Ia wha malolo mai. Mata la i le tala le lei. O le fina ngalo le nao le atua. Fa mai Iesu o lau mea ai. O le whaia leo le fina ngalo o lo utama. O le na awina mai au. Amen. O le mea aile na. O le whaia o le fina ngalo. O le fia fianga leo le auna. O le wha malia o lona matai. Amen. O le fia fianga leo le auna. O le wha malia o lona matai. O Iesu la ina ua ola Iesu le lalolangi. Whai mai nā alofangia o ia e tangata e le atua a toa matangata. Amen. Whai mai ua tupu le tino ma le poto le tama ua alofangia o ia e le atua a toa matangata. Amen. Sa tupu fo Iesu, na tupu le mafutanga Iesu mono na tama, na ia o ina lo na tama, o alu i tutonu le sunako, o alu Iesu e whaalongolongo i tusi e whaatau ia te ia, tusi a Mose, o le au perfeta whaatasi masalamo na tu sia mo ia. A o whaalongolongo o ina fausia ina aile la mafutanga, ma le atua lo na tama. Whai mai la ia, o Iesu, ai a whai o te whaia, e ui lava ina outou le taritonu ma i a te au, i outou taritonu i ngā ruenga, ina i e iloa e outou, ma i a taritonu, o i tonu i a te au le tamā, o hau foi o i tonu i a te ia. Amen. I luma le mata upas fulma le wha, pio no whea tō leo te waliwalia mai vaenga i e tua le mafuina ho o i luma le mata upas fulma le a, o le ile mele tala noa ma i e tua le tusia Iohani. I tonu le, o le whai upa se furu, whai mai Iesu i le Ioanes fumalwha, e te le tali tonu ea, o au o i tonu o le tamā, o le tamā foi o i tonu i a te au. O upu o te tautala atuai i a te outou, o te le tautala fua nā o au, a o le tamā o lo o nofo i tonu i a te au, o ia lava na te whaia ia ngā ruenga. O laifa mai Iesu o lona tamā lai tonu i a te ia. O upu lana te tautala ai, ma o lea, whaia foi o ngā luenga o ai lai whaia. O lai whaia le tamā lai tonu. Amen. Lai whaia le tamā, o la lai ngā lue mai le tamā i tonu o Iesu. Hallelujah. E le o whai mai Iesu o ia na whaia.
manino yo afionga ale atua, manino tau ia whetalainga Iesu fa mai, e te le tari tonu ea o au o i to tonu o le tamā foi o i to tonu i a te au, o upu o te tautala atua i a te outou, o te le tautala fua nā o au, a o le tamā o loo nofo i to tonu i a te au, o ia lava na te whaia ia ngā ruenga. O a ia ngā ruenga ia na whai mai Iesu, a o tau le tali tonu mai a te au, tali tonu i ngā ruenga, ono le tamāna i to tonu i a te au. Amen. A wana i tau nana tali tonu le upu, vai fwela ia ngā ruenga. Na o le atua e mawhaina whaia mea na. Hallelujah. Ono o Iesu, o ia o le au auna, o ai lai whaia. O lai whaia lona matai. Right? O lai whai o mai le atua le tamā lona matai. E le o whaia Iesu. O lai whai e le atua le tamā. Laea au auna i ai. Amen. O lai au auna i ai. Hallelujah. O le olanga lava lao Iesu no ola i le olanga le nei. Ele i ai masi, ele i ola Iesu i le mea ta o le popole. Ele i la vea Iesu le whaamai le nā o le popole. Pena iai se mea nātu atu vale ilo na loto, se i vanga nā ai le teimina i le sā tauro, le sā momo ilo na loto. Ono lea, o anga sala uma le lalo langi, mai le tua nai o le teiminei, ma le luma nai, sa i lunga uma o ia. A o lona o langa atoa, te leo teimi wha mai Iesu, aua le fefe, ai sea, ona o Iesu, ele i se fefe i tono o Iesu. La lai wha amalo si mai Iesu, aua le fefe a wafu ele o ia te ia se fefe. Amen. Na o le wha atua. Amen. E wha atua ina la e Iesu lona tamā. O mea umalava na mana o Iesu, na fua mai la i ngā ruenga, na wha amalo mai, o fua umalava ia na fua i Iesu ele ngato lea, na tupu i le whaalinga, na tupu i le alofa, na tupu i le onusai, o mea umalava o Iesu o le whaataita inga. Ono o ai, o le tamā o lona matai, o lai au na i ai. Amen. E o mai lana mata upa se furuma le lima le i, wa eva ailo le context o le mele tala noa Iesu i. Fai mai, o au nei o le vine Moni, a o lo utamā o le ngalue vine ia, o na o Iesu ala ma le tamā le pe itanga mai le amatanga o mata upu nei. Na o Iesu wa malona matai. Iesu malona matai. O oela, mahau. Amen. Lea wa whaapipi e Iesu i. O lo wala la, e te le ui atu i seisi, e te ui atu ia Iesu. Lea foina taha ua Iesu i le tusi lava Ioane, o au nei o le ala upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi le tamā, pe a le ui mai a te au. I feta lainga la Iesu, pe ona taha ua i tutonu i, lea laua eva ai mai i le o mai o le atale i, o lea ua tala noa loa Iesu, wa fai e ia le whaataita inga ma ua ia fai le awala. O le awala leo lea, o ia malona tamā e tasi a, e tasi lava la ua. O mea umala, e tali le atua ono o le atua, e pele ia te ia lo na tali i man la maftanga, o lana au auna. His servant. O lana au auna lo na tali i pele. O mea umalava na whaamalia hina ai la le atua le tamai lo na tali i lea. Le mea le nai a lai o na whai mai le tala Roma, whai mai le tala Paulo a o lo umanatu. E le aise mea ma whai o na ave e sea i tātou mai le alofa o le atua ia in Christ. Pe a whai wai to tonu tātou ia keriso. O na la o le alofa o le atua i lona atalii e mafua ai o na ti e tua i matatou. Amen. O le alofa o le atua i lona atalii o le maua tua i ma le avanoa o Kevin. Amen. I to tonu la le tustusinga i Ioane, i luma lava o mataha upu nai tala noa mai Ioane i le malama. Se iho o na tala noa mai Ioane i mataha upu ia o le ola. A o isi vaenga, o i tolu lava vaenga o le tusi o Ioane, o lai tala noa i le light, tala noa i le life, toi tala noa i le love.
Light, life, and love. Those are the three main topics e te mau i totonu o le tusia Ioane. Amen. O Iesu o ia o le malama, o Iesu o ia o le ola, o Iesu o ia o le alofa. Amen. O Ioane la o le so o na alofangia. Le tusia le tusi le tātou te whaitau ai. Fo mai la i o le moni mau o Ioane i fo mai. O hau nei o le vine moni le tala Iesu, whetala inga Iesu. A o lo utama o le ngalue vine ia. Lea lai tala noa Iesu i lea. I le laso o tanga molona tama. O ia ai o le vine. Amen. Tasiana ia. O ia o le vine. A o lona tama o le ngalue vine. Whaapipi i lo iai ma oe. Tau te iloa fo mai o tātou o tama whai. O tātou na adopt. A whai o iei se matua o lai ei sana whanau whai. Let me tell you something. Ei se tala no o whaitau i lungo le website no whaitau ei se tala i se tasio urunga li i pālangi sa o lai o i Afrika. No, adopt to maita maiti ai au atu lai tonu o whale ia adopt to maita maiti o le tele yo. O le tele yo mo meo afoi o ata maiti o lai o lato wata fo ile ilungo le wall. Ke ngā kua leo lato fo ile le fili po o fele ta maiti tia e mana o adopt to mai ai tonu nai Afrika. O atu le unga li ilea mai le to o tele o ta maiti. E iai ale ta maititi e ele tene titi la iai o la ema ai o titi le o la ua la lo lofa iai ona iai ma ta mai e iai uma description o ino ta maiti ia faatasi i lo mo la tupu anga ma le tala anga o le mafua anga wa lai ona o i fale ia le wa ave ta maiti ule ni matua. No atu la matua nei matua palangi ai nei. No atu o lunga li o le au mau mea. I know o atu lo e atu e whirika atu lo o lo adopt to male tamaititi lea. You know what to put tamaititi o matua. E lo tamaititi e vai for tamaititi wana mai le tamaititi o lai titi o lai pepe fato a few months lena adopt to mai ai ala wei le tala anga fo le o le hisio ona matua o le mena sa wai mana mafuanga. O le hunu ali palangi la e ele la ua fo whanau matua. Ai na o adopt to mate le titi le ina o tupu for titi le e la nu luli lona pa se tu lo. Ai lai o lai fu mata miti palang. O na tuanga ne palang i uma fesini lo te titi le. Pe ai se a le me o luli ina ia. Ai papa e uma lana ia fo yonga ona tuanga ne a. Fa matala lo ia i le urunga li le na fai ai. O oe sa ia au mai uma na ma o adopt to mai oi mai Afrika. Na mao au mai oi. Ile manatu la le tene titi. Ile te mina adopt mai na ia. Po le o no for titi la titi ala o la fia malama. Pe ona ua a fo no me wa mata ona ave ye matu no tupu i fuale tene titi le. Na tamu faile o matu pa langi ne e ave ye kai lines pe ave ye ni ini boundaries fo ile le olai. Awane i ono le ngali e a fo. E whaolaina, wa avela iei tū la whono fo i lele, e tau mawhai e puia mai ai o ia. Mai lea a fia fo i le lalo langi, pei fo i ona pui o lana whanau pa langi, whanau pa elena iai. I le manatu la o le tene titi, no tupu e tene titi. Whai mai na ia, e lea lofa matu ona matua ia foi. Ona matua pa langi ia te ia wha mai o laua whai aku kula whongo, wa ka fiofi ngai ia mai le anu mea lea, sasa ngai ia le mea lea, o lona ia manatu, whai mai na ala na adopt atu na ia, na vatu ono o lea, ono ua mana o mia. Le ai, o le tala le unga li ina whai ai, e le i adoptinga oe ono ua mana o mia oe te tonu le ainga. Na adoptinga oe ono ua alofangia. Na ala na adopt tātou, e le atua, e le ona e mana o mia tātou e le atua. Nala na adopt tātou ona ua alofangia. Tele la tangata, a o ona tu ina atu ai tu la fono mani taita inga ono le alofa o le atua, ai manatu i latou, o lai whaasa wā le atua po o lai sasa le atua ia te i latou. Po o lai a whai le atua ni me latou te leanga ai, e le o whaapolonga ina oe le atua, e le o whaapolonga ina fo ia ue le atua.
Amen. Ua whaapipiina la I tātou. Ele ona ua mana o mia tātou. Ele o mana o mia tātou. Ai ona ua alofangia. O le mafua anga le nā, e ana laina atop te leunu ngā li I lea le teine titi lea. Ele ona whaapea ua mana o mia se tamai titi. No, ua alofangia. Whaapea nā fu I la tātou. Le tala noa mai I fo mai, o la uma lava o ia te au e le fua. E ave e se ina o ia, a o la uma e fua, e teu e ia ina ia fua mai a ia tili. Pe ono o whaiatu, e maa fua ona teu ina, ina ia to e fua tele mai. Hallelujah. E maa fua ona whai e lea tua ma ave I tātou ma polonga o le a mi o tonu, ina ia o tātou fua mai. Ina o tātou fua mai. O tātou te le fia I tū la fono. Tātou te le fia I le. So se maa loa, e whai ona tū la fono. Anywhere. Nei se mei lau le lale nei le ini ona tū la fono. Ono o le atua na ia whaia le tū la fono o mea umalava. Na ia whaia le tū la fono le la. Na whaia le atua le la, whai ma le tū la fono e whaatau le la. I le teimi oso ai, ma le teimi ngoto ai, ma lana taa milonga. Right? Va pe nā fo I le lalolangi. Na whaia le atua le lalolangi, whaia I fo I ma mea ta o tū la fono. Wa tū la fono na, o tū la fono le na, e na tea, e ola I le lalolangi. Pe o tū la fono le gravity. O le a lava le mea te whaapa uina. Right? Pe o le whasimea lea. Po o whea lava le mea o te, nei, au whaapa uina e aru I lalo. Right? Mai. So se mea te whaapa uina e aru I lalo. Nei niu sira lau te iai. A whai te alu I Samoa. Ai whaapa u le mea lea. O whea alu ai. E aru I lalo. Au anu I Peritania. Ai utanga whaapa u. O whea alu ai. E aru I lalo. So se mea tu nunga la so se tafo lalo langi e te alu ai. Ai whaapa uina. O whea alu ai. E alu I lalo. I say, because it's a law, o le tū la fono, law of gravity. E le mawhai lava la o na suia, lea, ono o le tū la fono, na whai ai e lea tua le lalolangi, it's a law. Whaapena fo I le tū la fono le la au, le tala noa Iesu e whai ma whaata I ta inga, le principle le la au po le tū la fono, na ave I le fatu, a o ina pa u le fatu, se I longa lava e pa u I le ele. Ona whatu a palala ia mafua maola mai ai. O lea, o le tū la fono fo ina ave I le atua, ina ua feta lai le atua, ia ola uma mai la au, ile, lau ele. Ina ua ola mai la au, na ola mai lungo le upu, o lea, o le tū la fono, the word. O le tū la fono. Ona o le fausia ina le atua. I'm telling you, o mea uma lava o le te vai le lalolangi le nei, o laua leva nei le lalolangi, te le tangata no lato, su e ina foi mai ia, pe o le tausanga le na fato a tiskava ina, ai le mea tau o le electricity. Le na fato a mau le mea tau o le eletise. Fato a tiskava ia tangata ina le mea tau o le eletise. A o le eletise, wa leva na ia le mea tau o le eletise tutono le lalolangi, ai fato a tiskava tangata. Yeah, na maua mai ele au scientisi, o la iai lava mo meo elements le mafuaina o tātou wa aia le mea ta o le lightning fo ile le teimi le emo ile wila. E mafuono tātou wa aia le wila, ono o la iai le elements to tonu le lalolangi, e o lai producing le mea ta o le electricity. E whato a discover muli lai tangata, au o le vana iai, it's a law. O le tū la fono. I'm telling you, o le tele o tū la fono tātou tele o iloa. Ile natura. E o fo ila le tū la fono ino matata no mo sio to lua vai so len kengi. Whaka ulua fo e au ile tū la fono le meo le sila. Le North Pole ma le South Pole. Le pule, le situ. Yeah, pe e iai le magnet field le ito tonu. Pe se mangeka fo ile le itu i e lua. Mea na ina whaonga le meo le compass fo ile le whaonga le ausaila. Le a foi ta milo. O lai e whaonga ina ile mangeka. O le whaingo le mea na. E mafua mai ono o le South Pole and North Pole. O lai whaonga le gravity po le o lo ile magneta na i ito tonu. Na e mafua i foi ono tupu. It's one of the law. Ai tātou te leo i loa. But it's right there.
O sea, o le whainga na whai e le atua laulangi. Amen. O le tū la whono la, o mea umalava, na whai e le atua, e eino na tū la whono. Amen. O le mea fo ilali nā, e ala ai ona iei mea tau o tū la whono rules. I to tono le tuspa ia, no tau whai tau le Roma, whai mai le tala le tuspa ia, faith is a law. Amen. Whai mai le tala le tuspa ia, o le whaatua tua, o le tū la whono. A whai o le whaatua tua, o le tū la whono, which mean, o le mea naera, ina tala noa mai le tuspa ia, e whaamalo sia tala noa tuspa ia le tū la whono, o le faith. On a whaimele tuspa ia, without faith, it is impossible to please God. E matua le mawhai lava o na whaamaliehina le atua e au noa mani mea ta o le whaatua tua sea, ona o le whaatua tua o le tū la whono, pe o le gravity. O le gravity, it's a law. Right? Thea lava le mea te alua, e whaapau, e alua I lalo wai, it's a law. A whai o whaimele tuspa ia o le whaatua tua o le tū la whono, it's a law, o lona winga, e le mawhai, o na fia le atua, e au noa male whaatua tua, e le mawhai lava, there's no other way you can please God. But faith, why? Because o le tū la whono, it's a law. Pe o le mea lea, le mawhai na alu lalo, pe because it's a gravity, o le tū la whono. Wha pe nā fo I la le mea tau o le faith, it's a law, o le tū la whono. I to tonu fo o tuspa ia le mele tana no mai ia Iesu I. Mai, o la umalavo ia te o le au mai Iesu le tū la whono o le vine, ma ona la. Malea, teu vine. Right? Ona o le vine, o lai ola le vine I lunga o le tū la whono o lea, o le tupu. So o se mea lava e toto I le pala, te tau ona ola, I say because it's a law. O le tū la whono na whaia I le tua la au, I tutupu reise la au e le tupu. Mai lei fo se la au e a maka mai lungango wha solo le lalo o la au umalava, e a mata mai lalo I lalo le pala, e a mata mai le fatu. Ono o le tū la whono. Same thing with faith. It's a law. O le tū la whono. O lau whaatua tuanga la ia Iesu, it's a law. Love, it's a law. O le tū la whono lea na tala noma ia Iesu, le tū la whono lea nganga o le alofa. O le alofa la, o le tū la whono, o le loa. E le mawhai lava la na work his principle le tuspa ia without faith, without love. Amen. E le tū la whono o lea, wana lafi mai tala le tusia Roma o lea, o le faith po o le afoi. O le whaatua tua, o le tū la whono, it's a law, right? Whai mai fo Iesu o lea, e tasi lea, le tū la whono ea, e rua tū la whono e tau whai o mai lea, tū la whono, lea lofa I lea tua malou loto atoa, malou wa, manatu atoa, malou maalosi atoa, a lofa I le lua te tua oi, e pei o oi lava ia te oi, it's a law. Once you keep that law of love, a lofa I lea tua, ma lea lofa I tua oi, I'm telling you, e mase me te popole ai. Why? Because o nau wa e faa, wa e tausia umalava la le fina ngalo lea tua, if you learn how to walk in love. O le taimi lava e te alofa I te leto e fia fasio tangata. Asea, because love, amen, o le upa tuspa ia fa mai, love never fail. Ele fail le love. Why? Because it's a law. A whai ai te ua e fail. It's not because of love. Ua e fail. Don't blame love. Because love is a law. So se taimi love te operate I le love, it work. Why? Because it's a law. Pe o le la au. E work a le la au ia le si de tōna tupu. Why? Because it's a law. O mea uma lava la, amen, o lea lai tala no Iesu I au mai le loa o le la au, po le vine e vatu ai mawhai mawhaata I ta inga o se ata whaata I ta ia te I tātou. O tātou I loa uma, o le la au, o la e pipi I le vine e fua mai. Ta tau lava la o na fua. Right? Ta tau lava o na fua mai lea. Ia la e pipi I le vine, e wha moe la le vine, I ona la.
O a umani le lei o la e lea. O a umani le lei o lai le vine. Amen. O a umani le lei o pipi o le mea la e tu o le vine. O Iesu o laua iai o iei le ola e whaavavau. O laua tu o ia, o laua toto o ina i totonu o le fale o lona tamai le ola e whaavavau. O manuia uma o lai toto o i lona tamā. O a uma la manuia o le mea le nai ala ina whai mai le tusia e peru whai mai wa, e feso whai mai wa. He bless us with all spiritual blessings. Everything. Ai sea, ono o Iesu lai le anganga, o laua iai uma manuia i totonu ia te ia. All spiritual blessing is in him. O lala e matau mawhai Iesu ina ia pasi mai lea, ia mo meo minerale and all the different minerals lai laua, e psop mai e ia fo ilele, e pasi atu le lalolangi, pasi atu i la, ina ia fua mai, makua i la popoa, ma ia matango fie, ina ia fi a ai ele lalolangi. Mea lale na, o lala e pipi umala o Iesu, o ia la e tafe mai ai lea. Le manuia, all the spiritual blessings, healings, amen, prosperity, everything, it's in Christ, in Christ. O mea uma, mea na ta ua, in Christ, because it's in Christ. For mai na tala Iesu, o le vine la, o la tu ta siva pe le vine, o la, o ta tau le pipi le vine, amen. O la mana o mia, o na ele maua se la, se blessings, po o se minerale, po o se isi lava mea, pe a whai ele pipi i le vine. Au mai le Iesu le tu la fono le whai mai, o la uma lava o ia te hau e le fua. Fua mai la ia, e ave e se ina e ia. E ave e se ina e ia. Right? Fua mai la ia, a o la uma e fua, e teu e ia, ina ia fua mai ai a tili. E tutupulu i tau ma me tutupulu tātou wola mo tātou soifua. Ono o lai tau ma whaile atua e teu wina lo la. O le telo teimi e teu o tuaile atua. Amen. Aikarish. Hallelujah. Awana e ita. Ono o le atua. E nā te teu ale vine. O lona le fina ngalo. Tatu wa mua e tua whenginga tuai. You know, this... Ile mele o te fieta no tu au mai sina ata mai le fenga tuai. I tu ele tu se numera. O lona mata upus fumal fa, fa upulus fumal lua. Ta no fo ya ai kupito ya Israel luma la to fenga malanga fa mai. Tangata nei na la to le usta ile atua. Le fo ye mal tangata no usta ile atua. Ah, o vine na le, o vine ia na fa alongo ile upu. Amen. Ela o fai wa fa te ole ata le mo tatou. This is a classic example for us now. Ono whainga malanga Israelu mai ai kupito e o i le aina fola ina. O le ata leo le whainga malanga a oe mau e a ngā i le langi. Same. Tutusa le lei o le ata le whainga tuai a o le a. A o le ua mau alo mai le ata mo tātou. A e whai taula o le tau nu o Israelu i to tonu ai. O kanana o le tau nu unga fuina o i le ola e whaavavau. Lea lai tala no, tātou au mai ala le ata o le whenga tuai. He au mai eila se ata I vine ia, sa lātou whaalongo I le upu a le atua. Po le ale whenga na whai ai e le atua. A o a fo I le vine na whaalongo I le upu a le atua. Po le a fo ila le whenga na whai ai e le atua. Au ana ingalo ia te autou, o tangata umalava nei. Le la tātou ta noa I, o tangata nei, na whiola I le olanga I tasi, na whaalongo I le upu e tasi, na awa o ina whaatasi, tasi ale mea lena afo, o le tū la whono ana ave I afo, I stangata ia la tātou tanoai, so e malama, e tasi ale mea na whaalongo, they have one message. Amen. Pefo tātou, tasi ale message about Christ le tātou tanoai, sa pina afo I tangata ia, tasi ale tū le afo, le upo le atua, ma lea o onga lai la tātou te whaalongo ai, fo mai la ia. Awa o nā tangata uma o e na le iloa lo mamalu, ma o whaailonga na o whaia I ai kupito ma le vau, ma ua tofo wha se furu lava I a te au ma la tau le whaalongo I lo leo. La tau te le iloa lava le nuu na o tau tō ai I o la tau tamā. E le ai lava so la tau o e ino mai I a te au eva ai I ai. O tangata nei, o tangata Israelu, o tangata o le atua.
tangata o whanau a le atua. Na iei le polo misi a le atua na whai i lau tamā e whaatatau lea, le ai fola ina. Ai le ia, ai le i tau nuu iai. Amen. Whaapena fo ila le ata le au le tala no Iesu le vine. Fo mai o la umana pipi i ate ia o la tala no i tangata kerisiano, tangata lo lotu, tangata asisi i lima o le maulunga ia a pepese o le leo kele ia. Tangata ia, lotu taiao, lotu le uli, lotu le fiafi, tatalo taiao, la tala no atu sipa ia. Ai le aise fua. Le aise fua. Lea fo ilai pe o tangata nei, o tangata Israelu, tangata o lai tausi le tū la fono, ai le ise fua. A fo tangata Israelu e tausi le tū la fono. Fo mai la e tala tusipa i fo mai, la tau te le iloa lava le nuu. No o tau tō ai i o la tau ta mā, e lea i lava so la tau o e ino mai i a te au eva ai i ai. Tangata uma lava la i o le fu e tala noa i a, fo mai la tala tusipa i fo mai. A o lau au no ka lepo, ona ua ia te ia le loto ese i o lātou, wana matua muli mai lava ia te au, o le mea lea o te whao ai ia te ia i le nuu na ia halu atu iai, e whai fo i lea malana whanau. Amen. Hallelujah. Le ua tala noi o ka lepo, e ese ala lea ngangana ia ka lepo. Pau leo le la lana fua, whaatasi ila ma lea, marakamo Yosua. Amen. Yosua makalepo. La fu itala nortus pa ya Yosua. Amen. Pau yo tangata sa fua. Sa tali tonu ile upu matu mau ile upu. Amen. Mana tuare tala ai tuale na fai ai et ea o kalepo one of the spies e to as furman lua no to tonu Israelu fo I mai tangata nana o e va ai e lau fanua to as e fulu no mai maletala fa no noa. For mai ele mawhai o no. For mai it's impossible. Hara whetala ngā Iesu, ele mawhai e tangata ai mawhai e le atua. O mai la tangata e for mai, ele mawhai la tau te le tal tonuinga, e mawhai no la tau sao i lea. I le manuia o le atua. Ai o mai mori maua ka le poma. Mai Yosua, for mai mai e mawhai o na tātou whaato I laloina. Na ave tangata nei lea, because na tali tonu le upu le atua, na whai atu le atua, e o I le aina fola ina. E le avea I le atua, e le I whai le atu, se o iei a konga ki ua laki. O e kauma whai. No. Na mauti noa e le atua, a whaatua tua na tangata ia te ia, because it's a loa. A holo na whaatua tua na tangata ia te ia, e ma whai o na ia whaataunu ia. There's no way e ma whai e le atua na ngalue, except faith. Ono o le tūla fono, o le tūla fono o le atua. Na o le whaatua tua lava la, e mawhai ai e le atua o na ngalue. A le upa tuspa ia, e le mawhai o na work le faith without love. E le mawhai o na work lo na winga. So se teimi lave to have faith, lo na winga o la fo ia te oe le alofa, o le tūla fono. It's a law, e work together. Two elements e o whaatasi. Amen. O le tātou wha moenga la, tato, o le la tala no, mal tus pa i, tato watu mo ele. Hallelujah. Il tuse e peru. Hallelujah. Le, tala no, mai la mo tato pe no whaiato, le no olo au mai le whenga inga tuwai. Amen. Te o wha pia so, la ule sao ngila langi. No. Au te wawafi. Sita tō tuse e peru. Amen. Hallelujah. Thank God for the New Testament. Le o tato ia nei taimi. Ele tuse e peru. O lona mata upu e as fulmalua. Let's pick up from verse 4. For man. Wo oi nei ona po wo o tou le te e atu e o I le faas ta saoina o tou toto wo le o I le faas sa aina o tou toto I lo o tou te e atu I le angasala. For mai. Ua ngalo fo I ate o tou le apopo inga o loo whetalai mai I ate o tou pei o na tau tala I whanau. Lo watali ie, aua le whaatau waa I lo manatu le aoa inga a le alii. Aua fo I le whaavai pe a o ina oe e ia. Aua o le ua lo fangia e le alii, ua o I atu o ia I ate ia. Ua sasaina fo I e ia tali uma ua talia e ia. A whai e talia e o tou lea o inga o lo o tausi mai lea tua I ate o tou
pei o na tausi I a talii a wā o ai se a talii ua lea o ina e lona tamā. Amen. Ai a whai e au noa o tou malea o inga ua tofusia ai le whanau umalava o tamato I fale o tou. Ai le ni a talii. A wā fo I sa ia te I tātou tamā o tātou tino, he na oa I mai ia te I tātou, sa tātou whaalongo I ai, ai le sili ea I se a o na tātou usi tai I le tamā o tātou wanganga, tātou te olai. A wā o I lātou na lātou wa oa I mai ia te I tātou ina yaso I titi, I lo lātou whaitalia peitai ane o ia, wā oa I mai o ia e ao ngā ia I tātou, ina ia tofusia I tātou I lana miolelei. Oa inga umafoi a o iai, e le manatu I ai o se mea e oli ai, a o le mea e whaanoa noa ai, a e muli ane e fua mai ai le fua o le ami o tonu, e manu ia ai o e ua oa I ina ai. O le mea lea, I nā whaamalosi ai ia I lima ua ngangase, matuli vai ua vai. Amen. Foi mai o la umalava ea, e o la e fua, e toi teu wina, e toi sasa fo. E teu. E a o I lava le atu, o le atua, ele, ino uno usa vali pe telu I lungole vai. Ino ka alofa skamo pekelu a. Skamo pekelu, out of the 12, only Peter stepped out of the water. Ina ua laku le Iesu va ai atu ia Petru, sa vali I fo Iesu lungole vai. Amen. Also, if I for Peteru, my level our Peteru, Lord, if it's you, command me to come. I may say upo tell, if it's a lime tell what may if it's a Yesu, come. Amen. Well, the time me that na fire to Yesu come, Peter step out of the boat. The fact to tuala Peteru upo. Amen. You know, savali Peteru. Thank God for Peter. Amen. Wa fai Peteru masuyo I tātou. Wa tātou o ina I se le sona. Te le ona I tangata wa fai kio ia Peteru molona le whaatotua. Ai le ima se siona tangata mau. Sa savali lungo vai pe o Peteru. So leave Peter alone. Amen. Tu oi pesca mo Peteru. But let's learn a lessons from it. Amen. A o savali Peteru I lungo lea. I lungo le vai. Fumeritala just ia ina ua vaai Petelu ilea. Ile matangi. The Bible says he began to sink. For mai ua ngoto lo Petelu. Wa amata ngoto maria ele I ngoto fa fosei. He began to sink. Na amata ngoto maria Petelu. I say because o laua enter le fear walu esele meta o le faith. Remember, faith is the law. Right? O le taimi lava laea e alu ese I fafo le tū la fono le nā ngoto I lalo Petelu. Amen. Because faith is the law. Lena whaatua Petelu le tū la fono o le tū la fono le anganga when you walk by faith o leite sa vali lungo o le tū la fono. Pei o le gravity. O le te ola I laulangi le nei, o le te ola I le tū la fono o le gravity, mea nai mawhai ai ona e whelua I laulangi, le ise teimi te ala I fosetai au, o le te ilungo le ceiling, mo le ise mea tau se gravity. Right? Whaapea nā fo I Petelu, he was walk on the water, ono lea, because o lana walk by faith. O lana walk I le tū la fono, he walk I lungo le tū la fono o le whaatua. It's a law, let's know to Roma. Amen. Ina ua ngoto la Petelu. Ina ua enter le fia, faith goes out. E le mawhaina no whaatasi le pōli uli wal pōi sa. Alu tutonu le a. Le fia, alu whafo le whaatuatua o le maaliela. Pea no whai atu. Ina ua tango atu Iesu. Amen. Toso mai lunga Petelu. Apa atu Iesu au mai lunga Petelu. How many of you know? E le tango Iesu tap le platua Petelu whai ai. Peter, well done. Ma lo lava. Out of the 12, you are the only one who have faith. Right? E le kango Iesu a fo italia ka mai mistake ka le na fai e Petelu. Why? Because it's normal. All of us. E tatu te feo la. But o le mana o Iesu e train Petelu ia o le sila asanga mawalunga.
he pulled Peter out of the water and he say, where is your faith? He correct him on the spot. Mai, na tau mawhai, na toi teu a Iesu whātua o Petelu. Right there. Na whaasao e le teimina nā. Hey, where is your faith? O te loa ana whaapea o se isi o le loka ko ngā loku rei ke mingei. Mo ki ngua anga whaapea o Petelu o sko ngā kilisiango rei kako kilisiango. Mo ngue e whai aku Iesu, where is your faith? Mo ngula ngara makua I tangi e wau. Jesus, what do you mean, where's my faith? I walk out of the tub, walk out of the boat. Jesus, how dare you say that? Kuro koe ngā kangi lis ka ngaka. Makua I tangi ales tangata. Ono the correction. In the modern church, I le to ai ngā suisi o manga o tangata le teimi nei, o le maa ale o le ola, kirisiano e manao e mili uma. I always, I don't know why. Wala ina mafala utala no le correction a le atua. Amen. E lida tātou e le nganga in this area because e correct ale atua ilana whanau. O e ua ia talia ina. How many of you know o Iesu ele isavali Iesu malolo se silea? Ele I malolo se silea tata o Iesu. Ai Petelu. Famentala tu ia ina usavali Petelu. O lona tata, the shadow. Na malolo ai mai, o mai nga vae umakangaka ko le awala. Savali Petelu malolo. Why? Because he was being highly trained. O le tangata na o a oina, ma tangata sa correct ina ia fua tele mai. E hui lava lana fua Petelu o lana savali fafu. Ai le ima nao Iesu e ngata ina, na manao Iesu e toe si inu o le sila asanga. Manao Iesu ea, savali Petelu, ai malolo tangata ilona tata. That's our master. E manao e train tātou, e manao ia tātou wola, ia fua tele mai. O tātou whaitau, ole okengia so o ia Iesu o Petelu. Wai, o ti nganga fua leo langa o Petelu, ai le ingaka inga, ole fua, ana mata mai ale fua leo langa o Petelu, ina ua whaia Iesu o tongi le neti. Ole usita ile na o Petelu ole fua mua lava le na o inana amata mailea fa atu o Petelu me Petelu because of thy word ono ola upu ole afai o inana na amata na fua ile langa o Petelu ai mai lava le amatanga na fua ai na tatu fai tau le langa o Petelu ngale okengia ngale ofo ile sikai mi fai Iesu satani sau o tua alaya nga okengia fo Iesu ala ti tu le Petelu mai Satan get behind me aus kamo Petelu lai fai Sea, e correct lava Iesu tangata waia talia ina. Maha o ina ia fua tele mai. Ina ualu Iesu mamaliu Iesu mamtoetu mtoe alu. Ina ualu ile langi. Kasia launga Petelu koru afe kangakanga. Faola inga. Amen. Wafua mai. Amen. Wafua mai Iesu I totonu o Petelu sea. Natalia lea. Le faasa onga pe natalia le teu te wina. Fo mai le tala tu ia le tusi lea le tatu fai tau nei. Fo mai ia ele se si le fai suma tasi fo mai. O inga uma foi a o iai ele manatu iai o se me e oli ai. A o kengia oe e ke le fia. E ke le oli ai. ele fia skamo Petelu. Ai nga mimika Petelu ilanga lakurunga le vai. Ai lakurunga ai o kengia Iesu. Where's your faith? Amen. Where's your faith? And if Iesu well done, Peter. No. He correct him on the spot. Why? Because manao Iesu ina ia fua tele mai. Ai longa langa fia Petelu ai longa ori. But why? Na talia maleloto mawalalo. Asea olona matai. Ma auna. Nga o Petelu warkanga kanga savali. Malolo kanga kai le tata. Tele tangata na fa malolo e Petelu. Why? Because he learned. Ina ia o lana ono sa ile teimina o a ina ia ile ami o tonu. Ha o a ina ia ma fa sa o lana sabalinga fa le nganga. Amen. Hallelujah. Thank God for Jesus. Amen. How master o tatu mataila e o a e sasa tatu. E o a tatu fa pea. Ile o sasa fo de mesela o ka ko melengi, but he rebuke us by his word. Fume o lana upu lana fionga o a e whaatonu.
Aua le ti ngā le loto, pe a o na tala noa ina le upo le atua. Ai a whaapeona, a veo se mea e te whaanonoa. Ai whamedi tala le tuspa ia, a o le mea e whaanonoa ai, ai muli ane, praise God. Ai muli ane, amen. Mea nai mana ia e mua le oa inga, ai muli, e sili atu le mua o ai oi, ai muli mai ia le ane manuia, right? Ngai lo le a, le o le mala ia, ai whakoa e lo le mafu anga wala ina e o le mala ia. Right? Ai le leile tau watu o le a, o le whaatonunga mai le atua le teimire nei, ai te le io o le mala ia. Nai lo le muli ane, o le toa tele o tangata, whaalongo i tautinonga nisi, don't base your faith i tangata i la tau spiritual experience, encounter, he se tasi fo i tautinonga, se tasi o auna po se whaife au. A pena alu se oli. Sa moa le ava noa ina ua oti lono langa na ola i le lalo langi sa so ona whai. Lau te imi nei na alu se oli ma whailoa ai. Whawhetai i le atua ona fo mai na tutulo na ainga malona e kale e sia. Mata talo mo ia. Toi foi mai ai. Ono tangata na tutu mo ia. E mafua na toi foi mai. Ono tangata la sa intercede. Ai whawhetai i le atua. Ole toi mo le ava noa e toi sa wai. Ono tangata i na tutu ai. O fa mais fe o ia fa pea ila o ki alu le langi o ki alu sa o se oli ya la tu lova aina mo la va noa ya o se encounter foi mai o la loinga o le ko akele yo o tangata o la ka ku wa ia la ko fa fe au po la me nga le ka usa o ko ile me mongi ala ko la ka ku wa ia fa matala mai fo mai watu o fa nau tau tu wa ia la to matua ai se ale mena ele ave i matou le lotu se ale mena ele tau fi i matou mai pepelo la ale mena o to le sasa i matou lawa o lawa fitu o tau fa ile tau tu wa i to tonu se oli po la ale mena le topu believe it or not but which for me which is o to in a situation na e topu pe a fai en apitanga te se ori pa walo mengi sole le vanga fio ilo langi e ke le fai mai le menga ku wa yo ma ku wa i pai le menga le fai el tala le amen me le na ya la ina correct stato le taimi le nei a woni o tato pe lo vai ngaka fai ko tu se numero na fa longo ai na sa fa fiu wai le tua ele e ma so la to na u le malo po le ai no folo ina a woni fa penala usa valinga fa le nganga a woni e vivi le tua ma e alu le lotu ma e nau le lotu ai o ai mai le tua ai te le talia ina fo mai le tala tu ya ai moli ane e fua mai ai le fua o le ami o tonu e manu ia ai e ua o ina o le fua o le o ingala e mafua ai ona mau le meta o le fua o le salamo ma le fua e mafua mai ona le o inga tatu atu lai tuar tatu tu si le tatu tal noa nei amen hallelujah Ioane sfurmale lima foi maia o la uma lava o ia te au ele fua e ave ese ina o ia a o la uma e fua e teu e ia ina ia fua mai ia tili e a oai ale atua i lana whanau. E o lava, tu sa lava po le alo to e ina o oio le whaife au, wa whaonga ina wa e whaatuina me tangata mai le oti. Let me tell you something. E a oai ale atua i ate oe. Every time, every day, ona o ia o le matua, o ia o le atua alofa. E a oai. E sea, ina ia fua mai o tātou ola. Amen. E mauala le fua i le mai le o inga. Amen. O le la au ea e teu ina. O te iloa, e le ai mase la au anga whaingi, anga whaape whaini ngutu o vine. Se mangu e whaapea mai se vinge i le whaifako anga soli. E ki ngāri, e sea, o isi la ka kipi, ka oki wewa ai e teu le vine. Le vinge makua kelengi lau, kele o ngā la uola mai. E lua kura keu vinge ka oki la mai oki ese la e lo fua keu ma ia tau ma faia o vai hallelujah. Thank you, Lord. I just received something now. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. O le vine ele o oio se la e le fua, right? E iei vai ngolo wo langa e le fua. Amen.
E iei vaenga o lou o langa e le fua. O le mafua anga le nai ala e tipi ese le atua la na e le fua. That's what this scripture mean. O la uma e le fua. O lai pipi i fo i le vine. Same thing, o lai pipi i le vine e avi ese ina. A ona teu le la o le vine. E avi ese la o lai pipi i le vine. Lai pipi i le la e le o fua. Aisea, ina ia fua atili mai ai le vine. A tonu ala na le fua lo o langa, o laua fua le alofa, a la lava e faa lave le faa mawalunga. Po la fu e faa lave le mimita. Po la fu e faa lave isi mea. O inala, o le ata tipi tau mawhai le atua e tipi ese. Aisea, ina ia fua tele mai le la. Ona a o nei na teu le la, e tipi ese la e le o fua, mai le la o lai fua, ina ia fua atili le la o lai fua. Amen. O le mea lale na, o na lava e fua lo wolanga, a la lava ea, e fai lava le. Le tipi, tau te iloa e le teu wina se la au ele i fua. E le pruninga e le atua se la au ele i fua, aisea, e mua faatari le tonga la ele afu, ele fai fatu anga se i tupu le la au, ma ia ola. Aisea, ona e eile teu ungo le vine a ekipia le vinge whako a ola e pe. E mate. Aisea, la whako a ola le vinge a laku le afu. Le fai whako anga kipi le vinge. Ona mate la i o le vine. Right, because o lea, o laua too early. Amen. O aso la, e inisio whanau pepe, na whanau mai, e le ima whaio na whaio la tu ta o tonga li teimi na whatu a whanau mai ai. Whamere tara fo mai, because e le o lava lo na malosi e ma whai o na hando ina le ia le ta o tonga. Na whaatari ia po vaila au ma le malosi o vaila au e whai ta o tonga. Na whaatari le o le fo mai, se ia tupu lea, se ia tupu le tamaititi, ina ia mawhaina ngā whatia le tamaititi, lona malosi le whaatino ina o le taotonga. Whaapena fo i la le vine. E whaatali le atua se i e matua ma e tupu, e teu maalia ala le atua le vine. E whaetete fo i le atua i le va ese maka o nisi vaenga, nge i ke iwa, wha le tō nunga ai oe. Right? O la lava e au mai e le atua lana o inga e tala fia ngai le leima oe. Ai tā ua, a ono le teimi o e loa wā o ai le atua ia te oe. Repent. Wha maua lalo lo ilu mo le atua. Se i vavenga fua mai. Amen. Se i vavenga fua mai. Whamai la ia, o la uma lava o ia te au e le fua, e ave e se ina o ia. A o la uma e fua, e teu e ia, ina ia fua mai ai atili. Hallelujah. E iai la, e iai mo meo vaenga e teu ina e pipi ia te oe, e ave e sea fo i le atua ina ia e fua mai. Mea le tala fia ngai lo wolanga. Hallelujah. Mea le nai ala ina o ina. Petelu, fili mua Iesu, for mai, o le ale mea o whiolo whatutua, where is your faith? Le ale mea o e masalo ai. Apa sa o a Iesu teu role vinges ka mo petelu, ina ia fua mai. Ia, alua fai kaule o langa o pekelu. Pe ma whain kako whai a vāwenga langa whai pekelu later on. Aisea, ona na o ina, ma whaatonu ina e Iesu ina ia fua atili mai. Hallelujah. Amen. Te whau matu le. Tō ole tusi le whau iako, polo na mta upu e. James 1. Let's read verse 2, verse 3 and 4. Mai o usoi, i o tau manatu, o le mea fia tele ai pe a maua o tau i tofotofonga ese. Ina ua o tau i loa o le tofotofo ina o lo o tau whaatua, e tupu ai le ono sai. Ia ato atoa le ngā ruenga le ono sai, ina ia ato atoa ai ma ia sao ona le lei ai o tau. Ia le aise mea e tasi e mativa ai. Hallelujah. O le whanau rauta inga lea o le atua. Aua ne i aise mea e tasi e mativa ai oi. Mativa wha le anganga. Ia wha upenga ina oi mea alofa uma le anganga. Ole, that's the way langa. Everything, matala just pa ia. He bless us with all spiritual blessing. All, everything. Mea uma wha le anganga. O lona fina ngalo na mo tātou ia tātou maua.
Amen. Ia fua tele mai, pe a whaia, whamai lai o tātou supa ia, whamai a, i o tātou manatu, o le mea e fia tele ai, pe a maua o tau I tofotofonga ese, tofotofonga, e le o ni wha au songa, o tofotofonga, test. Amen. E le o ni wha au songa, o tofotofonga. Ese, ina ua o tau I loa o le tofotofoina, o lo o tau wha atua e tupu ai le ono sai. Pe o le tofotofonga o le wha atua o Aperamo. That's a test of faith. O le tofotofoina. O le tofotofonga le mea le nā. Po o fea o iai le alofa, po o fea o iai le loto Aperamo. O lae su e mai le atua I le loto. Amen. Fo mai o laina te su e mai le loto. Fo mai o lo o fea lua I le atua. E su e le tangata loto mawalalo. Na ia su e mai le loto ai o Aperamo. Mawai na le loto ai. E whaatua Aperamo ia te ia. The question. A su e mai la e le atua o I tofotofonga. E na te mawala se whaatua ia te ai. Amen. Faith it's a law. Le eise mea mawhai, there's no other law e mawhai ai ona whaamalia ina le atua except faith and love. Love is the creator of all. Amen. O le alofa e sili lea. Amen. Tu la fono e awhia mai tu la fono. Tātou sava vali le alofa ma le whaatua ma le ono sai ina ia mawhai ono tātou fua tele mai. Amen. O le nau ta inga leo le atua ia whaapeo na fua lo wola ma lo soifua. Le atua lo mātou ta maa whaafitai mo la upu. O e a oa ima e whaatonu mai o mātou tangata. O lo nau ta inga ia fua o mātou wolanga. I o mātou tu mau I le vine. I o mātou tu mau ia te oe. Wala ona tamawhaina I mātou ona ua lo whangia o mātou tangata maa. Whaamanuia I lau whanau, whaamanuia I le mātou ainga ia ke riso. Ia whaapeo no fua o lātou wola I o lātou I loa o ea o a ma ea o a ia te I lātou tama. Ta tala o lātou mata whaaleanganga I o lātou I loa o lo o ea o a ia tu ia te I lātou tama. Mātou te alolofa ia te oe. Ai whaafewheo no mātou whai mai alolofa ia te oe. Ai mātou te le alolofa I o mātou uso a tangata. Ha o mai o e tama I o mātou I loa. Le loloto le lau tele ma le mawalunga o loa lofa. Ina ia mawhai no mātou wola ina. E whaamalie oe lo mātou. Matai whaafo I le vi inga ia te o Iesu ke riso no mātou wali. Molo mātou whaola nei ma se ia o I le whaavau lava. Amene ma amene. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia le tua sa moa, whaafetai mo le awanoa ue e mafuta mai ai, le nei fo I asu sa, tātou te whaita po inga whaatasi, o sesi fo I o le amuria I mai, ia e whaalongolongo le tātou polo kalame, whaamanuia le atua ia te oi malau whaalongolongo, ia malau whaafongo fo I tātou whailo ai, I le tātou polo kalame, I ma tātou Bible study, a solua ma stofi, talo I le atua, whaapion ta toilo to soifua, ia malo una iolo, keve no luiva le nei, a lofa tele mo o tau, whaasoifua ia. Yeah.